wahu tohrohr sohte doke sereisi kan koaros, ie me iang. Atail oaralap en ansou wet, ketihtihki kesempwal en kitail rehn Koht, kesempwal en kitail rehn Koht. Nan sapwellimatail wasahn kaweid, kasalehiong kitail me kitail duwehte pelin sihpw ieu. Sihpw ansou koaros kin anahne sawasparail. Pwe ma sohte sawasepe, a e pahn mengeiong en lohdiong nan kahpwal. Kitail souleng pil duwehte sihpw ieu, pwe duwehte pelin sihpw ieu me anahne sawasepatail ansou koaros. Pwehki kitail aramas momourki, momour nan sampah wet. Pwehki kitail kitail sampah wet, e pahn mengeiong kitail en lohdiong nan, lohdiong pahn inengen sampah kan, me iei ntahn kepwehpwehkihla dipwisou en sampah kan, oh soahng teikan me pahn kahrehiong kitail nan oh soahng teikan me pahn kahrehiong kitail nan en Uhdahn salo. Atail oaralap ketihtihki kesempwal en kitail rehn Koht. Nan Senesis 1, iretikitik 25 lel 27 kasalehiong kitail me Koht kapikada aramas en rasehng ih oh ketikihong aramas nan mwetuwel ehu me inenen kaselel. Ahpw pwehki sapeik en aramas, aramas ah tohrohrsang, sangehr rehn Kauno. Nan Aiseia 53:6, kasalehiong kitail me kitail rasehng sihpw salongalahr. Emenemen kitail weweidehng en nsene, ahpw Kauno Koht ketin kapwukoahki emenemen kalokepen dipe kan. Nan iretikitik 4 en sapwellimatail wasahn kaweid, kasalehiong kitail me e inenen kesempwal en rapahki me salongalahr. Raparapahki sihpw salongalahr sohte pahn mengei, ahpw e sohte pahn kadukedi en silepen sihpwo ah doadoahk. Kitail souleng, atail pwukoa ni rapahki oh kapwurehdo irail kan me salongsangehr Kauno. Atail oaralap mahsanih kesempwal en kitail rehn Koht. Sohn 3:16 mahsanih, pwe iei wehwehn kitail ketin loalloale sampah, me iei, pwe mehmen me, me e ketikihdo sapwellime Iehros, pwe mehmen me pwosonla ih en dehr salongala ahpw en ahneki mour soutuk. Piter keieu, iretikitik 2, oh Irelaud 2, 24, 26, 24, 25, pein Krais ketikihdohngehr Kito, Pinrest ketikihong kanepen ire lohpwuo, iangahki dipatail kan pwe kitail en mehla sang dipatail kan oh momourki mour pwung. Sapwellime ohla kan me kamwahwihkitailahr. Pwe mais kumwail rasehng sihpw me salongalahr, a met kumwail sapahl rongehr rehn ih me seiloakemwail oh sounsawasepen ngenomwail kan. Pwehn kairehla ei sawas mwotomwot, Sises mahsanih, ih me silepen sihpw mwahu. Silepen sihpw mwahu men kin tohnmeteikihla eh mour pwehki nah sihpw akan. Amen. Nan Sohn 10, iretikitik 11. Kalahngan en koarusie, Koht en katailapahla sapwellime mahsen nan ehu kupwur kan. Eri. Lel maing ko, pil ni soangen mwomwohte, pil men wia ei kaping ong Samatail Koht. Kolokol atail mour, atail pwon ki konehng en menseng mwahu rahnwet. I men wia wahu tohrohr ong lapalap teikan, ong tiahk, mwomwohdiso, government, iengei lien alem kan koarusie, a lien alem. Lien alem, okay. Lien alem, iengei kasal, lien alem, si koarusie nan Pohnpei. Men pil pahn wei pahn pwurehla pwekse, en mwuhr kis me I pahn solahr doadoahngki lokaiahn me. Ahpw nan ahi kilang ni wei, I kilang diren me mwuhr mwo seli me na lokaiahn mwahu soh wehwe pwe I doadoahngki ni mwuhr a, iet wahnpoaron, ia emen me mwahu kak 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 kawehwe tias. Kalahngan. Atail wasahn wadawad, sansal mwahu me rehn Kauno aramas koaros kesempwal. Nan tehnpasen Kauno duwehte silepen sihpw mwahu men me naineki sihpw 100, a emen salongala, ih nekidala, me duwehte duwemeno, oh rapahkihla emen me salongala oh diar kapwurehng. Pil ansowohte me atail pahn wadek oh medewe mwahu en Sises ah karasaras nan atail wasahn wadawad. E songosong en padahkihong, kawehwehiong, wia karasaras ieu ong Parsi ko tohn kawehwehda kosonned ko. Soahng siluh. Keieu, ia mwomwen mour rehn Kauno, de nan tehnpasen Kauno. Keriau, ia mwomwen kitail aramas. Kesiluh, ia mwomwen atail pepehm de madamadau ong emenemen kitail nan ansou koaros. Nan ahi wadwadek atail wasahn wadawad mwohn ahi wiahda sin sawas, I pil pein kasawihada, oh pein medewehla ihs rehtail me pahn kak naineki sihpw 100, a pwe emente salongala, ih ah pil pwil me duwehte duwemeno oh rapahkihla emente diarada nan wasa dohkan apwal, pil kapkapwure pwurpwur kohdo. Ih mwomwen ahi ese, pein ong ie ahi kelekelehpw wia, ma emente salongala nei sihpw 100, emente salongala, I pahn mendahkihla. Pwe ih duwen business nan Pohnpei. I pahn nda mwahu pwe nei me duwehte duwemen. Ma riemen salongala mwahu pwe pali akan isimen, 54, 54, soahng, pwe ese pwe business. Eri, ahpw rehn Kauno sihpw koaros kesempwal. Me soumwahu, me ketihwo, de lawalo, loalokong, sohloalokong, koaros kesempwal. Nan atail wasawasa karasaras, sihpw duwehte wih me kitail aramas. A silepen sihpwo me Kauno. Ahi wasahn doadoahk I wadekda, I ese ieu kilangada I men kitail wadwadek ni menseng en aio. nan Europe, ehu continent lapala nan sampah, mie pwutak emen, kuloak loalokong, ahpwtehn kesepwil sang sukuhl en toahkte. E nahn seiseila, nahn pipihr ko sang nan US, mwo, dekseli nan Europe, sukuhl ko nan US. On his way kohkohdohng ni mwehu, e pahn, e koasoanehdi pwe e pahn lel irail ah pahpa nohno, ih kommoalkihla sounpwong ehu, ih kohla tep doadoahk. Eri ih lel rehn ah peneinei, mwurin rahn ekei ah e medewehda pwe e pahn song en alu de kotehla Europe sang elep lelel pein ih kelehpw. Eri pwutak menet ahpw pirida menseng o, ihte me onopala, wahda nan ah pahkpahko, ah kisin teieu oh ken kisin mwenge. Eri ihte pahn, e pahn kin alialu kohwei oh diar sidohsa, ih cyclist oh sidohsa oh tang oh lel wasa sidohsa oh lel ie, ah e continue alu. Kohkohwei oh solahr sidohsa, alialu kohwei. Eri ma kin pwangada, kin medewehda pwe shortcut nanpwungen kihda nan tuhke pwe song lella Europe, ehu continent uhdahn lapala. Eri, e alialu kohwei, soangen me e wiewia, alialu ni rahn nipwong kohkohwei ma kin nipwongdi, ah kak weidih te pahn ehu takai lapalahn de pahn tuhke kan. Ni menseng ah pil continue kohkohwei, alialu kohwei. Nan erein ah wiewia soangen, e tepda pwangada, soumwahula, pwehki alialu sohte taren pihl mwenge meir. Ih pil nannantihte kohkohwei solahr nan sidohsa, nan ah soumwahula, e usla sehsehla ia nah map me kin pwakpwakih, e ese ia wasa e pahn kohla. Ahpw e pil nannantihte kohwei, kedekede oh ih solahr kak uhdahn lel mwo nan soaiong me e uhdahn dai. Ih pweidiong pahn tuhke kei ni keilahn ahlo. Ong ih e uhdahn salongala, ihte me wia kapakap. A paiamwahu mie kisin pwutak pwulopwul kei re kin kohseli nan Europe, hunt, siain, kesik, ties, oh me irail. Irail me kilangada. Irail pwukada ih, nenkihla ni imwen wini laud ieu, ih admit laud ni, ih pidolong, kak pidolong nan imwen wini. Toahkte riemen me rongada soumwahu, irail lel mwo, tepin irail lel mwo kilang riemen pohn tehpelo, ong irail me ira kilang, ohl emen, alis, likou, tei, moang reirei, samin, pwehl, soahng koaros. Eri, ira ese me mehn Europe, ahpw nan Europe songosongen lokaia tohto, lapala continent. Ira medewehda pwe re pahn use lokaiahn Latin. Lokaiahn Latin ieu lokaia me pil apwal. Aramas loalokong kante soahng karasaras toahkte kan pil ese pwe songosongen sukuhl kei re pahn lel ie, eri re kin kak ese songosongen lokaia kan. A ira ese me dewe me toahkte men me ira kilkilangki ie ira lokaiahn Latin me neira nda. Mwahu aramas samin, aramas mwahl men me kitail sewesehda de mweidehng, ke dehr katiwehla, mweidehng men mehla. A toahkte pwulopwulo me mi Pohnpei, pehdpeseng kilangadahla ira nda, kumwa ke dehr, ieremen kumwa nda aramas soulipilipil mwahl. Pwe Kauno Koht ketido matkihla koaros pohn sampah. Aramas mwahl, kepwehpwe, semwehmwe, loalokong, koaros e duwepene rehmw. Nan ara kesihnen, sehse, I suwedki nda sahpw kada. Ira kesihnen kilkilangdi iang, a ira ekis tepda medemedewe pahn men kasawih pwe ihs mwahu nurse men pwe longodo ndaiong ira, kihong ira mwomwen identification en pwutak. Ih ara esehda me pwutak me ira nda me mwahl ren mweidala en mehla, ih pwutak me re kasikasik, pwe ahpwtehn kesepwilda re rong me pwutak pwulopwul men toahkte men pahn kohdo katanga imwen wini me keieu laud nan arail wasa me re mie. Wehwehki ara kawanen. Dahme I songosong en nda me ong story e, salongala, mwekid me salongala, kaidehn mwekid mwahu ieu de mwekid me nsenen pein emenemen. Aramas kin salongala kin soangen kahrepe. Mie me kin salongala pwe re lingeringerda oh kohkohla. Mie me kin men kelehpwla wia pein arail, irail kohlahte salongala. Mie me kin salongala, kitail nda salongala pwe solahr patehng kitail kaudok soahng. Pwehki sang ni koasoi de ngihl me re medengkihla de aramas tawahnki koasoi, irail kohkohla. Mie me kin salongala pwehki peren en sampah, I kin kalapiang kihong peren en sampah, I kahrehda salongala. Oh mie me keieu me I kilang taman kin nsensuwedla oh loalei, kin pil salongala. A ih soahng kapw wen me Kauno kupwurki. En kilang me aramas salongala kan, kitail sewesehda kaido rehtail, duwehte ah wia ansou emen tehu pein rapahki. Aramas kin loaleida, nsensuwedla, nan sounpar kei samwalahro mie ahi pwoson, serepein en mwohpwil men, soumwahda ih kommoaldi, oh kepin salehda. Ni menseng pwohng me manda se pahn sarawedi, ahi pwoson ah pwoudo pwutak en ruk mwahu karakarahk kadek. E ndahdohng ie, kaidehn ah kupwuren ah kohkohla wehi koasoandi en Kauno te me I kilkilang met. Ah sohla mie, I salongala, sehsehla ia wasa I koasoakoasoia. Ahpw se mwomwohd koasoakoasoia. Eri ngehi kin observe kilkilang. I kin mwomwen apw koaros salongala, kupwuren Kauno kitail en ehukipene, kitail koaros duwepene pein emenemen en pein medewehiong ma ih me salongala, kaidehn uhdahn nsensuwed, e anahne sawas, ahpw sohte me karanih, kitail en ehu. Ma kitail pahn kilang nan atail wasahn wadawad, iretikitik 7 dene, ia, mahsanih, eri kumwail eri ese duwen me pahn wiawi nanleng. Nanleng pahn perenkihda koluhla oh wiliakapw, perenkihda koluhla oh wiliakapw kan me dipan emen, laudsang aramas kenken duwehk duwemen me sohte anahne koluhla. Ih uwen tikitik me I kak sawaski. Kalahngan en koaros. Kalahngan en padahk, koasoi, kasalehda, ekis kaperen, koasoi sang mwohn, mwahnakapw, sounpapah, met, pwihn ko, sounpapah.